tuni a ipao uvin, achangseh a cheng hin ipi a aman ding ham ama thu thu hitan tin, hiche 5000 hi ama kithopina dingin nam mipite minin ipe uve ti chu kaga sei. Pa me. Missionary box a sum jong hi, missionary box a kakoi ding, ahop som jong kape ding hi. Okay, okay. Kakituh pen. Sum namu lom kati kakituh pen. Asei jouse chu kikha suh dat dat jeng vang chu in ipi asei ham kihel lou ahitai. Video hin ve ho jong, nahon jong namat tuh thei dan dan in naman tuh jeng un lang. Kuki Entertainer Semba Kuki. Hello, ngailut umtah ka insung mite ho, nadam jing u hinam? Tunin vang kei kadam behseh tapon, kati anom mo jingin, kati apeh jingin, hijongle Pathen lungsetna jal in, nangho ngailutna jal in, inatoh ithilbol u imachal be, imachal be uvin. Tuni nikho a hi Kangpokpi area lang, Mauhing, ajakha jong na um diu ham, ajakha lou jong na um diu ham. Mauhing vangkho a, pate khat ti dam, ute khat ti dam. Ama hi achangseh a cheng, pao jong pao thei lou, akhojahna jong lhasam na, akho jong ahajah thei behseh lou, lungset umtah, ngailut umtah ama hi igavil diu ahin, ipi ti lampanga kahung kihou hon ding tam vang chu kahepon na, pao thei lou le khoja thei lou chu kahung kihou hon ding chu khu deh, nasa deh ahin na. Ahithei theina chu kahung kihou diu ahin, igavil diu ahin, chutah le tuni nikho a hiche video sponsor hin bol a, Sir pa Max Seiboi Official, Israel a um, Max Seiboi, ama sponsor ahin bol ahin, sopi u le naote ho hiche i upau Sir pa Max Seiboi hin, hitabang Kuki chate lah a genthei hahsa ho ngailu a, genthei hahsa ho vilna dinga video sponsor hin bol hi, ibola i support da diu ham. Aman jong YouTube channel hi anei ahi jeh in, screen a jong hi kahin tahdoh in, description hihen lang, comment a pin jong kahin bol ding ahin, ama YouTube channel dinga lut un lang, subscribe na bolpeh un ti chu kahung taona ahin. Okay, tua hi Mauhing lampi akijot pet tah ahin, kilhung vah ding tan, kalhun teng ule kimanchahna chomcha na veu hite ong le, let's go. Okay guys, mi tampi in kadeh kanna hi na, ti Kipgen nape hitam kati le, nangin nana kikan kit ne ole nalahpeh hitam nanti kit mai thei uvin na. Kukite lai ha vena kiven deh jengin na. Ajeh chu nakam u hi atam behseh jengin na. Hiche hi deh kanna hi ti Kipgen khat kape in na. Kuki ahin choisang teitei nia khat kape in, kin khat kanei nalai hi o. Tua hiche kadeh kanna hi khat seh seh, hiche seh seh kanei hitan. Kuki nam hin choisang be ding inam sung uva um le kape kit ding hi o. Itiham khat na, hiche kadeh kanna hi adei na um uva le na, Lamka langa Koite vangkho a Hahat Tailoring kiti a khun na kakilah thei. Nadei jat jat na kichoh thei o. Okay, let's go. Guys, Mauhing hello ho dinga. Chulai hi Mauhing hi o. Mauhing ong. Chulai khu Mauhing. Guys, Mauhing o. Mauhing khomite mun chom a um ho nalung u hel lou ham? Keiho in, keiho kholang jotna lampi ahin. Milong hon eitin leu kiche thei lou ahitai ong. Milong ho kho nin kho 30 val eitin leu kichat thei lou e ong. Upai um lou. Okay guys, tua hi Mauhing kaga lhung na manin loipa toh. Tuni hi, he u toh kakihou thei hon lou, he pa toh kakihou thei hon lou ding na, he nu hin ei guide ding. Keini kihou hon leng koi tot nasa nuijat um mai thei. He nu hin iti ti hung kihou hon da ha. Nang toh bou na kihou ji. Acha. Thank you. Okay, so piti ho lai hi ate. Ka kem ka kibin sa me lai hi in ahin. Ana. Blue ko ve na ve. Lai. Lai a, ati mu hi yang. Na va le kilo. Yong nan thi ei. Ka kipah e, tua chun ka vei langa tu inu lamkaina in, a in mun, ipi hepa ti da, he u ti da. Hepa na ti da ta chu. Hepa na. Hepa Thangpau. Hepa te in tu a kilhungin, tua hi, ama hi, ka jah dan a hi, pao jong pao thei lou, a khojah ni hung lhasam he ti hi, ka jah in na chi a chu, nang ni hung guide lou le, keini chu ipi chu ka sei hon dam chu ka lungdong ahi. Chi a chu, mau hing kihung a hile, khat pen pen ei ve sui di um lou le, keini chu, ni lhum a chu ka mo kivet tu na ka mo nui nui jeng hon da lha pha na chu. Action in kikheu hon le la lam le le ki di a le ka bol thei lou di na chu he nu in hung guide hin. Anu, ipi hile, khatvei nang ga kiphong lou na, na min ho, na kho min ho khatvei ga. Kei hi, kei hi le na. Ka min chu Tingneilam ahin, ka min chu ama ei kou chu Tingneo ahin, ni Tingneo na. Okay. Kei hin houbung a hi mission chairperson. Okay. Emi lang ka pu hi e. Okay. Mission chairperson nun. Tuna hi thupi tah hung guide na in mun kilhung hin ahile, tua hi, ka pa hi nangin chomcha ama chanchin thu na. Phunlhahna neo khat nei ga nei pi. Ama hi ahile, a penpi pasal khat um in, a upa jong athi tan. Tunai cha chun na. A chate jong aga ve di behseh jong um kit thei lou. Chulai a hi, houbung mi ho in jong kah le kithopi a, neh le chah kipe a, paisa chuteng le, mission board hon jong kana kithopi uvin, tahsa damlou jong, hospital a kapui uvin, aneh ding ho lou lai ho, anchang ho kachohpeh uvin, abanin houbung ho in jong, akithopin ape uvin, aban kit in department ho in jong kithopin ana pe uvin, ama hi apao thei lou vang, mi lungtheng tah, mi dihtah ahin houin kai jong, pon pho tah houin pung agin chana chu houin jon, Sunday jingkah kah jong le an ngol, anchang ho hi atoh jin, kum lhun teng le keiho ME board hon jong, prize hoi tah tah kape jiu ahi e. Ama hi, apen a pat a hi apao thei lou ham, ahile ipi ti ham? Apen a pat a apao thei lou ahin. Mi tahsa hoi tah, mi tahsa pha tah ana hin. Tehse tah khat hin, a in a um um le an kichenpi chu ana, tia mau hing ho. Alai ama toh hung kichen le, ama tahsa hung keh keh na tha hung hat man hung teh tul tul in, tehse pi jong chu hoi tah in abah in an sasa in adammo jong, ajun e jong hoi tah in abo in, ama aloinu thina jong kum 4 kum 5 lang ahitai. Oh. Ji nei chu na. Ma, kipa me, ichi, Mauhing mipite chunga jong sei jou lou kipa thu kasei e. Ajeh chu, hitia, i khosung i veng sunga, hitabang um hi midang khu kaga taimo na hipon na hem no. Hitabang ho hi khodang a um le kahet chet chet hi in na. Chulai khu hin kamo het doh pon, jan hi vel dunga kan het hi in na. Ajeh chu ibola kahet gei ham tile, khosung mipin vat um le hi la na. Phat a kei cha na sasa jit uva chu ken kahet lou hin. Eiho a umna kinai pen in kihe lou chu hoi ta na sasa uve ti chu, akimudoh jeh in, Mauhing mipite ho, houbung mipite ho, khosung mipite ho jouse chunga kipa thu kan sei jin. Hitia i khosunga meithai genthei chaga pagong a um a hile, khosung mi, houbung, khosung, vengsung, insung mi ahilou le, amimal in ta i vetna hile, koi a genthei um de. Hichea chu, khodang hon jong Mauhing khomite panlah dan a kon hin kitilkhouna nei u hitin, i khosung i veng sunga hitia hi, achanga cheng, meithai hihen, pagong hihen, genthei chaga koi hijongle, aboi behseh um a le khosung vengsung houbung in, i kithopi uva le tia hi hetdoh a umlou ding, agenthei tup umlou ding, ahao tup umlou ding ti chu, Mauhing khomite chunga sei jou lou kipa thu kaga sei na ahin, ahile ama hi, ipi pi ho hi abol ji hi ham? Ama hin na, mi lou va jong nikho tha kon ni chu. Nepali ho jong hon akou ji in lou vat ho na. Chuteng le, hon tho ho lou atho ima kikai ho jong kho abol ji na. Chukit teng le pucha ho, pucha hilou va tingsa, avang alu kikoina ho jong khu asah ji a na, chu jong khu akijoh ji a. Lou na jong toh thei soh kei. Ai nge, kipa mi, mi pon tho ta ahi, pachat um ta ahi na. Na toh na kin jong na kakitoh sah sah kahon ho jong kaget sah na. Toh ding um le. Bu jong kaneh sah ji a, nikho tha jong kapeh ji a, anchang ho kapeh ji a. Kipa mi, pa mi behseh. Mi pon tho ta ahi. Ama tabang hi hen lang, ama chan hi kiphat hen lang le. I kot kha bul jong kikhel nom lou mai thei tan. Tua chu, a in uva kache a chu in vel ana vat nalai se ni. In nai a hampa jang khat um cha bon. Kivat nom le hi la. Aman mo um um le hi la tia. Na phatah toh jing, ama jong dam thei ding ahi na. Mo um um teng le, kidam mo, tuni jong kei jong kati nom mo, kadam mo deh du in tin, kalup lup le, kanat lhuh cheh cheh phat na chu, kei dammo thupi hi, mau hinga, kami vil ding pa hi kei sanga boi hahsa jo ahin. Katia lou kane a, kati peh jeng hi, ahivanga chu, tovar khat kala a, tui kasuh cheh na, kakisuh vana kahung len to jeng ahin. Kipa um mama in, ahile, ama hi toh, iti na kihou jiu hinam, ama hi la pao thei hi in. Khut na kihou ji. Action a na kihou ji. Keiho khu chun nang toh na kihou thei pen e, eiti jiu ba. Tuni jong chun na. Ti chun ahung sei a. Ale, Themboi chunga kipa thu themkhat beh gasei le kati chu. Kipa um tah in Themboi hi chapang lunggel them tah in. Ana toh ho jong hi kana jah jah jeng ji ahin. Ka umna mun jong chun. Ka pachat cha jeng ji in taona jong ka kop min. Hiche banga genthei hahsa kithopi thei. Chate naote gamsung uva um hi amang Pathen in phatthei boh in tin damsot in tin. Tua ama deh deh hi. Na Pa Thangpao hi, ama hi, mi pha ahin Pathen jong ahet ahin, ama kithopi, ama ngailu ho vang chu Pathen in phatthei aboh mong mong ding ti hi. Ka tahsan hi chun, Themboi chunga jong kipa thu ka gasei ahi e. Kipah e. Mi tampi hin na he no. Kei hi nei pachat cha jiuvin, nei sei pha pha jiuvin, kei hi nei pachat diu hilou, nei sei phat diu hilou na. Mi tampi kigop jiuva. Kei chu amo lhai le le kahi in na. Tuni a pan hin la ji ho, group ma hung jao hen lang a ba ba a, hiche nangin hiche ana mangin lang hiche mi na kithopi na na che tin se na mangin tia pan hin la ji ho a mimal in a kimin pha jou poi na. Nangho jouse jal a hitabang pachat nangho hi kichang ji ahi bouvin, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Tin le tuni a hi, Mauhinga pate khat, achangseh a cheng, pao jong pao theilou, akhojah na jong lhasam um e ti akijah chun kate iti, i umna sah tah a mi khat um a iti vil lou a kium da ham tia chu, jan hi vel a kajah jah chu jan hi chu hung ding kati le agei thim phat in kahung man poi, tuni a hi kahung ahin, tuni a hi midang banga chu, sum mu na kinei jong kilou, alak lak lah na ding jong akihepoi, hijongle, nikhat ni ni jeng cha jongle, aman adei angai khat akichoh them ahilou le man na thei thei a, na man na dingin na, no. Paisa themkhat kahin pu in. Tuni a, i pao vin, achangseh a cheng hin ipi a aman ding ham ama thu thu hitan tin, chi 5000 hi, ama kithopi na dingin nam mipite minin i pe ve ti chu, kaga sei. Pa me. Chuchu tuni a i pao a dinga, kithopina themcha mi dingin imacha hipon te, ahao ho dingin imacha hipon te hinla, angaicha tenten aboi ahahsa ho dinga 5000 jong chu ka lah na ti chu ahahsat hin. Eiho hin i vil ji ho hi, anei jou i vil u ahipoi na. 10, 20 ahilou le, 1000, 2000 i pe jong le kipah jing ding, lunglhai jing ding ho kivil ahibouvin. Mi tampi hin video ahin ve uvin, mi na kithopi ngal leu, 5000 ho bep ipi ding ham, 10000 ho bep ipi ding ham, 50, 1,00,000 ho bep ahin kithopi in, ti ji uvin. Hinla nangho, hiche ho hin sei ho chu pan kiti hin la khalou ho bou ahi kit jin na hin. Hiche ho akama sei ho bou pan hin la khalou ho bou ahi jin. Amaho thu akila poi, keihon aphai kati uva, kagel uva, kabol u hi, apha ahi jingin. Kipah cheh utin, thanom cheh utin. Koi tabang sopi u nao te ho, meithai genthei chaga, pagong ho kithopina, kei jong pan kalah ji nom e ti nom uva le, ka number jong kahin pe ding ahin, chua pan nahin lah ji thei u hin, Kithokhom utin inam sung, igam sung uva meithai genthei chaga ho, eihon genthei man louva lhau tin domsang jing ute ti chu kaga sei ahin. Chule, tuni nikho a hiche sum ipeh u jong hi, Israel a um ute khat na, Max Seiboi kiti aman, mi vil a nache kit tengle, hiche hi ana mangin ahin ti jeh a chu, kihin choi a ama kihung pe ahin. Israel a um Sir pa Max Seiboi, ama chunga hung sei jou lou kipa thu kasei in, ama jong YouTube channel anei ahin. Lungset tah in sopi u le naote ho, hitobang igam sung, inam sunga aboi hahsa ho ngailu a kithopi jing ho hi, iti panpi louva i um diu ham? Eihon jong kithopina thei pen sum le pai ahipoi, YouTube channel anei ahi jeh in subscribe ana bol peh ute ti chu achaina pen a kaga sei ahin. Ama hin cheng khat cheng ni beh hi asei thei le pha lheh ding ahin, asei ji ding hi la umlou ding ahin na. Asei ji um thei hi. Khatvei acheng kija doh hih jongle, aga mo mun. Ka kijih doh ding ahi ti chu. Box a jong ka koi ding mi sung box a jong. Lekha hoi ta ka kijih a ka koi ding. Una jong ka sei ding ka ti. Amani. Ka khasu dot dot ni pi siam ka cha khe ya lo ya. Job card na jong sum amu thu ka sei chu cham ka mu e. Chi a um poi chu. Tu chunga chu hung lut e. Man i khat pi i bol pi ji e. Kei in. Lim jong kilah thu sei chu job card na. Genthei tah ka che jeh a lim ka kilah le tun. Sum jong ahung lut poi. Nangni koma ga sei dan sum mu lou chu. Khutpi a. Khutpi a ka nam jong le masa. Ka kituh pen. Sum na mu lou ka ti ka kituh pen. Mai sei sa le. Chu chu ka mu lou vang tuni in ka mu e. Ti chu. Ko nang tao na mang nong ka ti. Tua chom. Ni ho. Tua na. Tua asei ho sei sei chu chomcha khat mi het thei dingin ga sei doh, ga sei pi mai lo nangin. Abula pat an sei ho chu na. Tua na mat tu dan dan chu chomkhat na. Houin a jong ka che jin tin taona ka mang ji, taona mang ka che ti phat tin bol in tin. Chukit teng le, lim a kilah na ho ti bol chale na, ti bol. Job card na lim kilah na hong ka che, ka che, ka che jin lim ka kilah in. Ahivangin sum chu ahung pon ka khutpi a ti hi sui ka nam jong le ahung doh poi e, ati chu. Teng le, kei in ko ji chu. Kei in ka bol la lo pi ji chu. Ama hin ei bol pi ji in. Ama hin ei khohsah e tia hi asei hi ama sei dan chu na. Teng le, nangni chunga chu. Hilanga hitia te ka mu lou vang chun. Tua neipi ka kipah e ti hi chu. Tia chu akhut jong chu aga bia jong chu na. Kipa thu sei chu. Lai missionary box jong ako in ipi se. Missionary box a sum jong hi missionary box a kakoi ding ahop som jong kape ding hi. Okay, okay. Kipa me. Paodoh thei hen lang, seidoh thei hen lang hile. Athusei got ho chu ngainom um a um ni ahin. Tua hi, inu u tabou kihou thei ahitan adang hin. Ahop som jong kape ding na, na kati kache phat le. Lai a jong kakoi ding. Asei jouse chu kikha suh dat dat in vang chu in ipi asei ham kihel lou ahitan. Video hin ve ho jong non jong namat toh thei dan dan in naman toh jing un lang. Kipa thu sei. Kipa behseh in ama hi na vet vet jeng ta chu. Na lim ya het got chu. Kei jong kakipah e. Kei jong kakipah e. Nge, like kabol non ni ngon e. Kakipah e, kei jong kakipah in. Hitia mi iga kithopi ho hi mi tampi hi kibol doh ahitan na no. Mi hi akibang lou, akipa jong le akipa, ipi ham, akipa lou lheh lheh banga kimu jong hi mi tampi um ji ahin na, hinla. Tunia ga kivil le, aseidoh thei lou, athodoh thei lou vang chun hoitah in akipa mong mong e ti chu akimu jeh in, ama chunga hung sei jou lou toh kipa thu kasei in kei jong kathanom in kakipah in, sopi u le nao te ho, tunia hiche ipa u iga vilna sung uva, kihou thei sei thei hih jongleu hen inu toh chomcha, ama hinkho thusim asei dan hen lang ahilou le kahung kihoulimna sung uva chu kasei khel kasei val u, kasei lhinglel u jong um mai thei ahin, hijongle neina hethem un lang, cheng khat cheng ni isei kha ibol kha u aum ahile, Pathen in phatthei eiboh peh tauhen ti chu na. Achaina pen a kahin sei ahin, kakipah e tunia kimansah nau chan chung hitan kakipah e. Kangpokpi langa na, kei kache ding ta. Bye bye. Bye bye. Okay, tunia hung kimansah nau chan chu tante. Che in nom silsel.